Alaaji Jeng, on jaaraama. On jaaraama, kori hiɗon e jam? Meɗen e jam. Men weltike ko newnanɗon men yen yewtude e o émission ɗo. Haray kono fii tawɗo haa hannde anndaa on. Meɗen anndi yon anndaa ɗuuɗaa nanayɗo El Hadj Ousmane Fatako Jiɓo ko homɓe. Kono tawɗo hari anndaa on, ko homɓe woni El Hadj Ousmane Fatako Balde? Alhaji Ousmane Fatako Balde ko jibinaaɗo le 5 septembre 1939 à Fatako. E mawɓe an ɓen ko Neene Hawa Kolen e Ceerno Sulaymaana Balde. E ko mi jeyaaɗo e ɓiɓɓe Fuuta Jaloo, e ne'aaɓe needi Lislaam e jokkere enɗan. Haray miɗo weltori tawde ko mi ɓii julɗo, ko mi pullo, ko mi dimo. Alaaji Jeng, haray meɗen toranii on, wano men tororanaynoo mawɓe amen, balɗe e cellal. Kono no sifortee non, ñannde goo, en fow wonɓe ɗoo wowlete fii men e ɓaawo men. Ñannde goo tawoy Alaaji Fatako alaa ɗoo. Ko honɗun faaleteɗon yo yimɓe ɓen maando fii mon? Si tawii on wuuraa, ko honɗun faaleteɗon fii mon yo maandite? Fii an, ko mi faalaa yo maandite, ko Alla yo taw ɓe wowlay fii an e hoore goongaaji an ɗin. Ɓe wowla fii an fii diinaaji an ɗin. Ɓe wowla fii an fii jokkere enɗan an on. Ɓe wowla fii an fii contributionji an ɗin pour la nation. Ko ɗun waɗi, ila e nde juulirde nde yiɗaa ɗaa, ko fii Alla e Nelaaɗo mi darniri nde, nde wonde ɓaawo ɗoo. Juulirɗe buy no ɗoo, aray miɗo darni ɗe, goɗɗo anndaa. Mi wirnitoto haa mi darna. Feendo ka mi mari ɗon. Ko fii ñande mi mara yo taw hara mi ninsa. Si mi maayi, ko yo taw hara leñol an ngol e musiɗal an ngal e ɓiɓɓe an ɓen hara ɓantay hoore. Si fii an wowlaama. Ko ɗun ɗoo fow mi faalaa bimbi ñande mi maayi, kono hara wanaa yo ɓe kondan furee on, tawa o immitotaako o defan ɗun. Haray ko maaku honɗun faalaɗon wattude e fii ndee yewtere ɗoo no hommbirten nde? Maakuuji maakaaɗi ɗoo ɗin fow no woodi piiji buy ko tawata haray no luutondiri e faale an on, no mi wowlirta non, ko yo wurtanan haa feewa ka golle mo'on. Ko hikkitii ɗon kon, mi halfinii e yettinan Colonel Mamadi Doumbouya. Colonel Mamoudou Doumbouya, no Alla halfiniri mo Lagine non, mi ɓeyditii ɗon ko an kon, yo Alla wawnu mo jogaade Lagine, hara ko no moƴƴiri e no feewiri. Hara e o tewtaaki, ɓe accataa haala waaloo ɓen. Oo ɗoo ko maninkaajo, oo ɗoo ko pullo, oo ɗoo ko forestier. Mi torike ma wata o huutor ɗin laawi ɗon. Yo huutor tun, o waɗa répartition e haanuɗo on hakkunde leƴƴi ɗin e hoore leydi ndin. Recommandation an on ko ɗun. Ko hikkitii ɗon kon, yo anndu wonde si goɗɗo wi'aama coordination, mawɗo musidal leydi, yo mawnin fii makko, ko fii ko Alla mawnini fii makko, longini leydi makko ndin fii mawningol mo. Wato o waɗu ko Alpha Condé waɗi kon nde, so waɗii ɗun, haray ko ella. Ɗaa non Alla imminiraali mo waɗugol ella, yo teddin ko Alla teddini kon fow. No fuɗɗori non, yo Alla wallu mo, o yaltina lowre nden, hara ko teddungal lutti e hoore makko. Enen julɓe Lagine ɓen, ɓiɓɓe Lagine ɓen, mo kala e diina mun, mo kala e noone mun, en torondirii yo mo kala waɗu devoir mun on, lanndoo droitji mun ɗin. Lillahi Allah wa li rasuli. Ko ɗun, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim.